Hay dong rinanti. Bisan tudog mamaligya ay ra kag balot Pinoy dong rinanti no. Proud kay ko nga na kay trabaho ng unana dong rinanti ay. Dili kasama sa uban ba nga nakakwarta lang pinaagis mga dili tinaro nga pinaagi. Ha? Di tinaro nga buhat. Mo nga salamat kay dong rinanti ha. Ha? Bisan daghan ni ingon sa kuha dong rinanti no nga. Grabihan nimo oy. Hasta balot bindor imo manggitiradahan. Hala, magbuot man ni sila oy. Bisag na in love jud ko sa laki o sa tao. Magbuot jud sila ay kay muni ko na namonitra ko no balot bindor ko no. Hala, unsa may naana oy? Nga importante ana. Nagkahigugma ay minduha. Ako sila giingnan dong rinanti oy. Mo nga suswa jud ko na uwaw dong rinanti nga balot bindor ka. Pero akong advice nimo dong rinanti ba? Ayaw inton pamaligyag ka ng dunot ha or baho na. Para di mga waay mo mga suki dong rinanti ba? Ha? Rinanti, okay ra gang ako amoy mabaho. Ay lang na imong baligya. Nga kangilo. Bitaw Rinanti. Mas nindot jud nang tinuod jud imong gibaligya kanang wa jud ingon nga baho nga balot. Kanang dunot ka Pinoy kanang ana ba? Ha? Kay mao nay ato kuan og pagkaon baya imong agi anang pamaligya imong balot. Oy, Pinoy do Rinanti. Do Rinanti, salamat kay do Rinanti ha. Nakabawi-bawi na jud ko sa akong gasto nimo kay saon na wa pa ka na maligya o nagnegosyo anang balot. Ako tigbayad sa imong gustong kinahanglanon. Ako tanang gasto karon no nga na nakay negosyo sus. Nalipay na jud ang kuno Rinanti kay. Ikaw na say makabuhi na ako. Mo nagpasalamat jud kuno Rinanti nga ikaw akong nabana. I love you dong Rinanti. Og I hope nga magdugay ni atong relasyon og maglig-on atong relasyon. I love you lang ga Rinanti.